bono omwanchi omurire manatiga goteni gotogochera eyemo aseyemo korwa asenka yomugaka Mr. Mengo Ochwang Mengo oyoro muteneneri ase department ya marketing management and development ase ministry ya tourism and trade ase county ya Kisii litugara ni gotogochera eyemo aseyemo kuruga senga yae nigachi gotwira ase sabari yae buna kinete muna biwango byonse iteire mpaka agacha koba omuteneneri bene bwa egwizari yu eteneta mwana market development na management as a ministry ya trade and tourism as a county ya Kisii. Mr. Mengo, asante sana asogo tuvele kambuo wega naende by the way ndo chobwate omochi omuyaka gima. Bia mana karibu omochi akotire nanje mne miaka yagendre. Ujara ni moshi kopako mochi noro. Anyway, nte torate iyo murigereria ningo kerenche na boranya niko manyete bande makumanyete nte toligereria kamera yago otebi omwanchi omurigereria ningo naende ngaiye okale gasi yao. Nchega ngoro kumengo Ochwang. Yonde currently Chief Officer of Market Management and Development as a department ya Trade, Tourism and Industry, Kisii County Government. Asante sana Mr. Mengo nende asenjera yabani goto gwakaranga mona sogo to welcome wiga asenga yawe ni tutu arege kareke iganya goto tebye sabari yabuna gwa kinete asiwa somete inkabwene nkaitimanye ti osege no kwebore tugega asomocho yobosongo gose no bwate enka asensemenga ya gusiga iga. Bia mana njetingi bore ibosongo aige na jete kwa mande garari saka watebe taringe kwa ya magete lakini seito igongi boreire Marani division ya Marani location yekoroku makibagendi Nyamaga sub location ke nyoroke Irungu URS district ese sub county ya Kitutu cha Chenote na ibore tu chitarike 20 Motinyo 10 1978 ego karabaga sereka masuja na jene suja ya mere tuketi yo ikile miaka 50 emeronge nena wana ego ande around 43 years yes karawa tange ko buri tugaria sense mo ya mara. Does that mean baka school wasomete ya mara ni mpaka njebana na somete primary school na jagete nursery school nyakome nursery school nga proceed go Nyakome primary nga soma yuna soete mwaka 1980 around 84 nga kora mate mwana class ite matanga 1990 school fees ka bachomuga kana ndenga irora primary school ku Nyasae primary school ngakora 1992 nga join Nyasae secondary school ngakora mate mwana KCSE 1996 kara yara abuma ete ena kinete se enka yambo background mochiolense tinki narrative na bana menyera taiga kara waikira form ibori amate ngaigemira okorire gasi yokogosona wetachere ona kurwa abunga soe gasi ane yobuli koreke barue getangani Mr. Ochwang tete tora na mangana bole boni ga tinte tora ndene kiko chite ga tinte tora kwa kwanero bogima bwa ga skuru yo boroso ne skuru ye kesendeli aswa somete tima tibo gima bado ke kase chiskuru chibere ase chi steps chibere na kibu alenge in terms of no basic needs njaga tokire ose bado kuna kulikuwa na ile wasiwasi na kitoko survive lero Oma ete ni mwa somete rese classes chibekire smiti ntuwe bamangana italenge na nyege tabu kia nege tangane na ligete kana lenge nasari na kwa kolike busaime tukolikere biara maraba imega ande klasi ekyo ekia tago gete mbura kego tuchinsa chindo na moko nganyi gochia kaona iga ande mwaganya yo mebuseri yaba ande mwa manakolika ego enjerobo skuru chire baono nchiarenge ba matukali kana alenge kande skuru nje na nyane karona sogete real primary school standard 1 gotira alenge chi desk amakanya mwe sta bana balinde banne desk yamo bose batana mu miga ina no kolika ko bega sia kongo tadira ronkorra bana ba karansto yo mabwate loka yae so obogi mabuna bwalenge boli mboli buna bole bana bwalenge bo ngakindu twara ko soma yo yarenge ega sia kongo lakini ndo nanya nabo discipline yarenge liteli baona ina ndana rere ndo chere tofauti Ndirikale waka umera na no mwalimu kole para
nagweta gwatenena rero nkora abana bakubwata bari mu kisati iyo ere tofauti. In fact bakasikuza abana bagosanga ibinyugo n'abarimu bawo bakoenda kwanyora bari club bakunywamo intuma tukali mangana itale ngo lakini rende egento ntagete goteba ngana ne discipline ya kabeire kare igwa kairwe biranya bobe kere kwa gasomi guna rero mambi mwalimu ocha nemete ogotenenia goteba ngi twasoma taigoro warure ritukuri mangi kiarenge rero gatine kora binte ibiro sikuzi kero ngora abana bakugurira bakaji chips school bakoyabera bakora gentoki baka abana ribaga bakongaini abaririre ewa se school team system kiwasomera bado ngwa cheto kelia form 6 ose bado ne system ye for na somete kera around yenga kie yungo so era standard 1 na liego chaka nje yema ete 84 lakini eliende na igweto na bare kogenda bagenda through form 6 lakini balimba bwate gento bare okorage ku general paper inja jete kaba subdivided data 844 ekabaga chi subject tukatura THC, CRE, history, art and crafts ibintu binebi lakini rikare bya kabere maths, languages, mathematics na general paper lakini bana ka subdivided kaba subject kominga kirtu arakora. Mr. Mengo tumeti kero kwego okara wate we compare ose we retina kiwaga performance school, what can you say about that, especially as school ya secondary na kiwaga performira monyene Karangwe rating got abana temete ma especially secondary school tu na somete Nyasae area village mali ikana rumwe ali kwenyara then ekara bande ba wakana no nyene fee aga kanuru liria kabira around 40 something thousand in general wakana 1800 mwako mugimo. So in that school ekara go soma na chemistry na physics even they bitakete practicals ekwara go soma theory only so test tube ne boiling tube during exam and we are so to cardinal tunga to gakora matemo gali se school wono no bangaini bo kware gutumia tebenge boiling tube ukurige liyo bolito bwa kwara ngena bera boiling tube na kakale waka na bakara test tube then gwakora ebintu biri kwaburukanie ebintu bya na kware gasoma theory. So according to me school eli na somete na ya somete alliance njendo je na bomo gweta satan. But kero kulige ga se bada still in ketora se school nka enko curriculum activities kwa lingo kwa watka na churacho enche no na rego kora drama, music festivals and debate karantu akatwara competition ya debate ina ichiarenge activities chana no mopira kya lakini na yanje tamano na njete ibinde kero kwa na mangana drama by then no bone no njena ka drama school barondo gata matara to atarenga na musa koli sia chingonde timeti no baro matara kuma matara bare ntu kyaro nyatara to bakaboniga paka no bone school abando matara baro matara nayo alia omanyete kubwati kin class ki kero tuara kumara ko anda competition njarenge classified classes kibwate ntu abwate African sacred songs ebintu nebyo na Nyasae pieces bana as drama ya bwate na mali twa nalete ko kwa na manga gotera mangana yeke gusi bana ma especially nkindagera abantu bare kole mabuna bagusi obutugi na nyene obubi bwa akabeire na okonyora matera related kuchiga no nyoro gatera como mwa gatera rato tiuneri asininde matuka erire lakini nabo ndagotebi igoro yo twagatera gite kwabori ya class ikitwagakorera kyo go perform nabo twagaterire matera kubatinga baba ngina mora baba nyako mogendi baba ngina kwamboka minto manyage tinge ebono korante byango chinge ni mwale kolenda ekorosio bali bwaito bintu binebyo inde baroro cyane myaka yachi
gashikiria hapo mwancho murigerio no mugano oye Mr. Ochwang Mengo oyoro muteneneri ase wizara ya Mang'ana Tourism and Trade ase county ya Kisii kosugo taka market management and development ase county government ya Kisii nwigwete buna matara bagaterre kada buna arenge na kire ntona ki arenge tali squeeze no ndo aterre by the school meto sinu munyori to gatera mo gaterre na gututumira comments ya gwetera ase na mbeyori gabwa se screen oto sebi matara kimo gaterre kro mo arenge music kosumange drama festivals ase school ya inogo sase school yago kose ase region yao Mr. Mengo amatara buna yagwa tutayego to gatera buna gwa tubugiri timanye ti significance ya energy ya arenge anene mo na sogo kinya chiko values chomo gusi significance ya materalia igare ngorora senginje kuna kwinyuri abana bakoiburwa bake ebisaku una egisaku muna gikona koganderanga echindagera abantu bita bagusiba kalire njiri chechi nande nakicyara korosu nechinyeni cyaba gusinjiri cyarenge tarebu na rero bintu byachenjiri obori omwana nga chingene nakicyara korosu kale ago gote spaghetti bakuri indomie ibintu binabiri byakalembi kore tigento mbiyo rongori eri yakanyuru tu akanyure ntu yabali bana iga teyo na significance na rero yariko nakonyuri okogendereria culture yo mugusi ngana kitwa kine tumna bagusi ngane megana nere yagatebi gwesukuru kale rero teyo asante sana ino mugano tugenda tukubwati kurugiga eyemo asenka yo mugaka Mr. Ochwang Mengo nyona boto tumera ujumbe chao chonsi pina boto tumera ama maboli ya gonsi pina na boto tumera comments chao chonsi pi igorona kyo manyeto mwaka Mr. Ochwang Mengo ngwera na tora siga gatari gatambe tutarara nywa machi tumakwera na togendera no mugano yiga eyemo aseyemo Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chipboards buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba cho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi cupboards amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyerembeo ekerurigireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywerete chingale na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chugwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chochire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayata liko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyutari bwakanira chinse 29 ni gabwate libagarinene asura nyarego paki gari yao chinyombe cho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 ibere isano ibere yemo ibere isano n'isato isano n'isato isano n'ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero
Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Asante sana soko genda kubwati emirobulito yage taseni gya Ndizi TV na nimuna natika goteni otogochera Nyasae mokorwase enka yo mogaka ochwang mengo nabo iso kwinyora nigo to igega sumuroboligo nigo to kwanera omogano bw'abanyankonko gosaba ndabali batigire legacy ase county ya Kisii county ya Nyamira enseito ya Kenya na isko ya Kenya ilibato tebi mogano muna kipa kinene and in fact nabagonya ku inspire in a way. Asante sana Mr. Ochwang Mengo ntegete bono gwaturusiria magana ya high school na wasomete na primary na wasomete nte tubone gora tutebi timete se college kiwache to se university kiwache nanga se university ile onki wasomere tubaka mone to gachokora bore aso ikwekere boniga mbiyamana maite karana arwete Nyasae that school yale kwala onyora Max Street ya kwire university na jete aigo mechuo songo nganyara school nere yarenge ya Boka branch yarenge ga golf house ngakora ekwende basabe bakoroka foundation lakini se itoga tokoroka bridging ina akora for 6 months ekangalao ngamana kosa degree ase Boka University kutoka Buganda ngakora development studies. Later on ngarua goikomanya ngachinga kichonse no kuna kwirwa na rokanyore fees ngai gwaka na kwaganda na ndekwira na mugondo gwacha kurigia abasende na ndo kwandra uchibosi ngacha ngaba intern social services ga Kisii akaigo. By then I think do about the Kisii county government njarengo karana ba matukai make ngacha politics yake ngacha ngaba nominated bina MCA the youth as a county ya Kisii then kurwa buna ndengaranga liko further education yana ngaso ime as a jaikwat Jamaica University of Agriculture Kisii CBD ngaira degree ende akabere iwo wentano akore area development wanye college na college heaven. I graduated ku Uganda 2005. So you watch to Somagali University ya Uganda. It was here ngakora for 3 years then the last year ngaenda main college Buganda. Yeah. But then system ya Eugene kia lenge kero kwa lenge kwa Somagali kero kwa kwenye company ito ya gaiga seita abone bit tara kubwa seito gaiga lakini bana ntwe bintu ne binga takora subject nyingi chibwete bintu byao bana. Alafu kwa ntara kona changwa tikao tenga kero kwa ngege school bado liko korte form 4 bado kwa chageta mangana yo bolemi ayu akonya te koresa mangana school fees ne upkeep yao ndageta mano twira se ya masa sabali yana kiwa chageta bolemi obwao ende bolemi kwa korra senga kieli na ko typing immediate kana korte form 4 iga tinje te ko anda ko tamaki Nairobi sa bandu baguchi njena make decision yo kabera kanganza ko carrot culture kosimeke sukuma ebitunguo cabbage ebintu binebyo ana ari kwirira nje bwike chiro yo yugis kosibenyanga kabisa nanda naoni ana wa accumulate chibasa uyu mwaka ki urenke kero ko kwa binde byao yonse yugo chakera 97 97 gotira mpaka around 2000 nali najete kona kwesomi gona kwende ngaranga naendenga kere biranga byana byarenge nsome nganyara ngarende tuko akamuiburi nga atenyara asa gwikiri nayo kurigenjero ko chaka bana njina bana so tabu tinjite kanyara ibagari yo gaswa group ekinde basibe kenywewa kera nana konyunje gesagia tageta bakamnande ngaire school igona asimegete bitunguo na gota bisukuma cabbage ibintu bine binare kwa gusumeka large scale so asimekera se bitije biro karo chako manyetenga kiyo karo gwata kabesa gakaigona kwa kokorere meremo njabone gona chakrite eke mongana gosuka. By the time munde the year 2000 na reko kole machia ka 20 kole machia ka 20 yes cheke jigande chuma ko mino chia lenge go se asita iyo na remete kumaka kana ari tukerima nonyeri ko chaka bado na ko na rigeti elfu ya manga kombo mugondo gake ya menga kieli 1000 nganza ko chakira bora mnango na ko ni na menta na ile school like around the year 2000 nganyaro maisa ko ndo miyaga tu omerante ngamaleta na renga mpeke school esa bali ne ronte tonte ile kwimrante no muswati yo na niki ga konseta ga chaso muswati yo mo imrante ne by then mburu mate karango na koroko limegwa na kango na gwetore ko mena muswati onde na ro gokora ukore magosoko are no nya machoro bakwara ngo yo kubwe na ire tugachakira ubona abo ngai mwimira nete nere bado gusiga igose asegete jiro gete korukio moncha me yagusi
Kero na mroche ngamara to kana kugamba na mwana nyendagera ngambwatiri gabu bwatioleta ono mate ko interaction iyo kana ai kwarure skuru ya Nyasae wantepe kwanyorire musubati we skuru Nyambururu bado sisi hadi sai tunakongana ile kure ndeli nero difference gap nero romondo somete skuru sine national school osomondo somete skuru ile kenyoro era ile skuru nganje somete skuru kiango na yo gasoma kiango te e class kelike yarire bono kiarire kero monta focus tinga ngikire ganda nyore ngomenyera naende tukagamba rende nganyora nga oyo tago chugonsumbwa no muntu ule kenyoro mario nare tokine te benanchi tukachakana nere bana 98 wika 99 I had to do a shop ngamarata ngamubeka oraga alimarani akana kona nje kinganda te korema mwako 98 bado no ani mwako wante bili bado e shop no gendrete na bado bali no gendrete lakini igete 98 na 98 towards the end na igete shop bana erenga muliko akoja bado ni ukurira na sawa but friends tu omuri igete to confirm rende 2000 legally hose mbiri bonga come we stay legally nje come we stay na rete kero kenda sikuna rete gorende come we stay why akaro ako confirm ne bwate bechande menge according to me njira na kinete sinaro cha bantu bakorta chinyangi cyare go break after a year or two ega discouraging ata ibintu biko na confirm ko na gwa commit basa tigonya mo gusinyana mwasinyana ega mwako banese mwanyara nte mwatiganira so that's ekibana bo advice abantu bakabona bagandra ne strategy yao ya come we stay ona iga ne choice monta ko make to kata imonto ngaganda confirm go sokoleki it will depend ya karabantu ba umerere babire baigwana nangi baakora and that time muma tentu kara tu areko ganda baibuli mbale kwanja biye go ngae tu anjire ganda bono ko ikamwebise mobole matuko mabere gatatu agali kigwacha kota baganje na wanda nande gabona na amenyire mangana yuara bono rero it is different rana moko na moro kera baibuli mwabata bintu tumanya inega nabo nonyeri waka na kuri kwarenge karengo rero mnangoro nabo tumiro jumbe chao chonsi bigwetera sena mbira se screen yao tonya toko kwana na nabo kubole maboli yago onsi pigo romo aka Mr Mengo tonya toko kweraniro sanya ga kweraniri ase enchera yogo kron Mr Mengo temanya ti kerogo ganda bado boli mebobwa ona kiwari ku balance mangano boli mi bado nole skuru na bado ele familia yao ne ko tagetenga gali skuru eli mate yarenge party time oko anda classes nchi abangire njira getenga on Wednesday ego chaka saa 5 mpaka saa 9 so it is easy kwebanga egaroto kabo and then jara kwa matukons depend on the units chirio irete ngwebanga chire mate life year college tenga ya primary na secondary school ego tageto throughout so you are easy to plan yourself na mangano bolemi you toriko nyara ko mugonda every day kare yarenge ke mana ku manager alone kare changa komenta ona naboko nyara kwao niyo nyene sukuma maite bwato buguma bole rais okwa today mambi kwaleta abantu ko bakoburugera kwakana ande kwatigari gentokeka so it is easy go supplement yokurwe contract abantu bakoburugera ko 100 akali bintu bindi bado kwa commit from home mara ni paka wacha kusonge school bado enda karana akarata na jitenga gore motorbike richa tena rina re gochera na commute every day. By the way, like Mr. Mengo, what the story get funny korura ase nyange wachira ase motorbike e transition yon spina kiko yako nyateka ayo manyana Mr. Mengo maite nanje ngota kore kwa advance ochire bogete you know ekaro to make a bike you use a lot of energy kuna koganda singe particularly singe general ko chingini chana na ona lie chiro na taite ntokere faster na ndege tariko use a lot of energy so ekaro ko romonto ndabwate ntokere motorebo okoranga nanje na kinda akore kwana go save until kwagura kwagandire kabire na na chagitega na chagiritensa kabisa like kwa firete challenge linga nchapone bado niko shule niko campus usininde polytechnic usininde college yane bado nchino mwalimu na ki linanengo na ko nchinye ni chiro ngwa ko firinga abana bande ni kerokene no barache bate ba ko sekereri ose ba ko sekerera ayo monyane enjoy was set ekiara bugimo bwa abana bande sometimes simba bwata bibuli baba bayanyarite bako bakanira na enjoy was doing it alone na renge focusing ankinte takokora so biashara bya abana bande bya renge issue yane and then that time we might nimba the family yana bon
Wana ninde focus tima itinge kento kianda takange ntokete na korona kora biashara bya bana bande sebako ganda. That's why I didn't drink na kata inje tinje sabu ngende yonse unde focus tinga chinse chinko anda nkore kento kete bakansa kete kinda abuna kote ndangara tinga ngakingo chigwaka chingeni chane liyo. So igona abwate divided mind. Background ya familia yaona kianga bana bali ngamunga lengi na ina kwa manage. Tuarenge 7 in number, among us them in Germany. You are the firstborn? Yes. So that means you got to look up to you. About 6 of them my grandparents. Nekwa manage to want to carry one or Jomo even nero or no, Mr. Mengo, or make it a step or so kiri or let Amate or let Ravantuai, and about Nagan to me. So that means bad you have to take care of your siblings. No, my dad was committed. He never engaged me in a school. He didn't bother me until Najita take over a class 205. And Najita take over the last 2, the last 3. So I rango kora denge party I have no moibody. And Jack and Tang and I were Jack on I bango calling to be. My mom had an mora. I saw a mara neighborhood. Njirabanya ranete tata rekoranse kirinda ntaringa achita karamuswati mwaba kamakamba ya kamuro bosikuru wetinga kamaleta iga kacha kamenya. My mom never went to school. No nye class ya matata chiti. But tingoran surprise yare kera as at now she sells eduka. Aka ni eduka bijega na mabero ira nili change. So and are very comfortable. Are very comfortable and she's intelligent. I joined politics. I'm a strong supporter of Raila Amolo Odinga. Baba Koru Ale Ford. Kara tuamu bukoru Ford tokaja NDBK. Yari koru kutinga ngakiyu as a youth. Na njete policies chia. Then that time tokaja Ford Kenya tuarenge baba mukisa Kitui jana wa Malwa. That team inspired me. Nabuna kabere na barabu. When they split, for the yondale bona wetangula. Then we joined to NDP. Jengabwate Raila Kiara na Raila Kong inspire. We joined the KANU. Karatuwa bana NDP. Toka join the KANU. Then we came out with the Rainbow Coalition. Yeah. To gachane party ende arekoro ku LDP. LDP baada kararo nje na renge a youth leader of Kitutu Chache constituency ya renge both north na south. Then ya renge yonsingima. I joined Ngabe youth leader. After referendum 2005 we were together tukakora tukayeyelieli. Then 2010 tukaita after referendum ya etire ya irevana formative constitution yetu kutumia bana. We joined KANU na LDP, we formed ODM. So I became the youth leader of ODM in Kitutu Chache North. That time I had been split. Then after a while, the constitution we counties came. I was elected the youth leader of ODM Kisi County. Then, which necessitated that I applied for a party list. I was nominated as the first youth leader in the Kisi County Assembly. Ubaringe pioneers. Timanyeti kamuno si osama tagotagoja timinga emotive ya siasa yako soerete. Pako atmanya no. Now what I want tikanso mangana siasa. You know, there are quotes of that inspire people. Once okora ngana yenkole more, it doesn't mean that you obebuse. Ana boka jinsa getega kwa esibi kwa soka kwa na kolge no aka setinda ngotu kwa rabanta mangana ba kwana. You can pick something eko inspire. Among us to which na roche story nimbwate tiko tiranga kiraira rekota saka because atagete ensebabya bantu bonse babe equal. I bought that idea. So that's how I gradually joined. And on this scenario, I could live thing better mogondo, lituke, mboke, verali, on eating any chana, beg a transport, and so you followed that guy? I followed. Have you ever met that guy one-on-one? We know each other. He calls me, we share meals every now and then. Anytime we can kisi, we meet.
tinja bana karago chali calls mi mengo ngonda na mukwani kawaida una elidende yonsi una ora kwaniso kara korolire elevonere mata ya maskani yes lakini tuancha ine elevogete Mwanchi Murigeri usicheze mbali, tunarudi tukaendelea na mogano ya Mr. Ochwang Mengo. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. The tidings for Christmas and a Happy New Year. Mwanchi omulira teba bunambu ya monese bali batu bwatisiri monamono korwa ase biti chigosori naba gosori buna butambe na bere captain ya unambe ya mubwe chigosori kurwa iga segeta seni kia Ndizi TV niyo bona koganiryo twale suku kwengia no mwako muye obwate bisi obwata amagendero ayora nyarago kokoraye oikiranie merobiriri yonsi obwate kurwa iga Ndizi TV nigongo teba Merry Christmas and a Happy New Year. Omogoko mbwate oyo Yesu omochengo mbwate oyo papa mokumye mogoko no yokimbwate twaikirenge kiyo musimu bwe Christmas omwanjo ndigiti kurwalia na gusabire Christmas yekiya and Happy New Year omuntu ominto ayo mugusino omuntu mungaini totakenja lego ite nende ko bwate bito era abo bozoku sana tocha matangago twegunenja lego itete ko bwate bintu abantu baminto abasabire Christmas yekiya ko bwato yo mino gali sanganere oyakoro ko papa antivirus yo kubaletera chingaro chinyazu lakini momento bwazo morobira kene lakini momento bwazo oyo papa na basabire Christmas yekiya and Happy New Year biya mono sana. Sammy atangoro ku Petronira mukeira tiangire libagari abene ko kuganiria yo murigereria Ndizi TV omwako moya bwebisio na ndege buna twaswase Christmas tonyare go sherekea mona baminto kerio bwategeke nyara gusanga no yo mino na ndebe buna twaso omwaka o 2022 no mwaka bwobochori tiga tonyare korario morembe andonsi astogochia mbia mona sogochora Ndizi TV kobege taseni kiao kia bene nawe kwanire mwancho omurigereria Ndizi TV nande nengakingia nkoira libagari ane bunanje Sara Nyarangi ontita okuganiria exugukwengia ne Christmas yekia waigo mwako omuya o 2022 obwate bisio amono bya bwa Nyasae mbia mona sana wacholire koba 9 gataseni kia obwanchete Ndizi TV nande buna bono togucha gukoro mwaka igotwa kangambi mono asengencho yao twanyalire koba towikirania onsi asomako 2021. Happy New Year. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ochwang Mengo, as the nominated MCA wante ya County Assembly ya Kisii odeneta mangana abasa watika konte, right? Yes. Ona ki sawali elia real nke manende what inki kwa chief turuwe kwende position elia as a nominated leader. Aliuma tekraro number 1 ule advocate ya youth. And time employment ya reko koru I made sure nga a young generation youth a percentage yere goromba anyal remeremo of which I achieved. Vanta banga bali youth fumbali geto. Nowadays ya karokolige na chimi minister chiko cha ruikomi chisi county ko ikonyora abantu bali youth fumna bana ntobwate babere ntobwate CEO including myself very youthful. Absolutely. A number of them. So kiki apenati kara tua na reko ko betre ligaringa na abasae abante nete na barumnte ta korra barora. Irrespective that the fully developed part of what Togonya Corona County government na batu arego sukuma iga through the county assembly, but the junk of it igere national government na kinata beranga BBI sekoche era tachibasa chirikiara akuna ajo ko tabanga ngo control yole youth fund at national level youth bar counties
chibe develop chibe gaiga youth bari Kisi abandi bari Nyamira babena biti gwetera chibese chirega ese bari baguchi access tari muna chirali batari koigu bagochirore gaseti mukwarura mangana yokoba omo MCA obene kurwabuga social department ya tourism koruga bitukanda chikura omwaka 2017 nkabwate sio mugabana then mate karogwa savirio monto na bakorora ngomo yo nkoreire gasingia na banda mutum he appointed me as the director special programs office ya governor Kisi County ngakorora for 1 year then later ngaba moved gochi mate still under the office of the governor as the director special program kakugutuma saroche problem wero chikumukona ngairu town so I institutionalized the town management in operations chia Kisi town. Later on the market chiarenge chia tuarte problem misuse you might not cover constitution ya bantu bakogoma busaiga bakona gotaki yetu no nyike nto bataroji ngairu back to market injiko streamline une director ya markets, then after which there was an internal advert a CEO chief officer market management created, so I applied, I was interviewed, then I was appointed. I'm currently the acting director, the acting CEO, but I'm the substantive director of markets. Yeah. Ase muno yito egende community. Igo ando mo chief officer internal. As a department ya Chichiro. Tourism and industry as a department ya trade. Mr. Mengo mangana trade kwa mangana yo boteneria se kwende ministry kwa rural abwaro ngigwa chivira se wizara iturate yomondo ngano Mr. Mengo no arenge ndo tikira mabarato bana ni ndagotebia to engaki ikonyora gwakinire sagini ngwa karore daraja mbiri ari n'abantu bari gutachana abantu bakona ripake para abandi banyora chi accident rero roje twabanganyire bare se building eri nyino bakona rikaruta getendagera kwa ndo building eri gwakororo ibi bete engaki eri nachora tungo ntenera manganayo chichiro gweta njiendete kwaga churigeri na nyakoire bona iga digere risune kanagendrete digere liebio bona ine chi project chumugaba nagokora lakini nchendo aro n'umuntu ayebwo koboko eni shwa gento kiriata gete yakorereki kiabeire una plan yarenge ikiara mune manifesto ya yara gotabana tetakorera abantu bona njenda aria n'umuntu ayo kwabasi ingegento kiriata beti abantu kiabeire so ekinagendera gokora na nye corona yachitega disturb abantu oroje buna bona yango nako batabitore ngabona ese bintu bitari kwa nguchianga na bintu binde bona kana chindagera chiko chiko nguchichiro cheito ande go ikamba kwanire nte bya abantu baitonga obono burwaire takona kwemina ko pinga serikali muna mukona kuandamana ini mukurwara corona ye nengara to batabitsa personal responsibility kiro monterende gosenete to be safe to irane se biasara bibito tokora bona ibine binde binge inaremera mayana ngokora chumurigeria bange mbabona ki ya machana kinga yere kuna to achitege ndurara no nye no indurara no mwana wochesa ngoliga iga wikato tebinga ya ndo bali Mr. Ochwang Mengo ya mate onga yere boni ga bana ga ibale no muruginga yale nyangwa acha kale mapema na bale by the time ko ngakara na buna drop it school abande enche nimbwate familia yana mbwate abakungu babiri aige story na enyombe nane ogano muchoma nane enyombe yana nabwa abana mbara batatu manana bona iga no ale KMTC Kisi oyo kumubwati ari nyambali boys na kande na yetu nyongesa mbona kale BB1 aiga Green Valley nere na drop dilikwara ko ngakere simu alafu nenyombe ndanka nere naale obwato mwana yamo okasoma Imperial ande Nyasae kara tokonya na bitara sentiment yo ndo baya babiri the father of nations Mr. Mengo kero genda tamana yon sipi kero bado lirio talia service yako gali ase kurende ministry ya gali ya trade and market and everything and tourism ngi wacha gwakora apart from that one enjeno mareme bori bwana bwa garate nkaba ikina abeire bona tinjite gutika nanda baro bitingo tika nimbe president ninkole steering kole mande usikorigere maga naga njengo turitoka koru mugondo chinyani echi kwa unsa na bechabe kurika naragera bole myobo mbaga ndirete lakini nande bado ngo korande farming uchari narok
more than 250 acres bono iga mbegete ndagera igo apart from wigas and nibate gento kende ngokora gyo koboko ekiara emireme ise kwa buna rere nse gachi basitari go charaisi okonya abana bairanire ko sinyuko bakanire fees so particularly nje biashara binde ngokora ne byobulemi kiara na binga understand it mon wani yanke osmegete bono iga engano around 50 acres ninsimegete 150 acres bituma 150 acres bituma yes nimbwate bya 30 acres and asande na around that kubeka something else obolemi umaita se gusi emanyire sengeje obolemi na ndo obolemi obuna ubakorete ndagera mesa y'abantu bakori asimacha ase abantu bakora egasi yende ya white collar job finally jibase bagukira bagore ndagera bona njengo produce ndagera make sure ng'abantu baite ndagera nero no twara jibase ndagera nero okorema okogororie but naende as a economy buna njende ngo nkonyere sana kiara I get a lot of money for farming ko wes chimirim ebona uratengo bolemo ane mangana ya bisiaro na mangana abaite we ino ndai mambie ndengatiga to konstu amana na bangana ngalo ntabiana Mr. Mengo ngwatika ko tebinga rio tali abisi bado ngonyorole time ye family yago se yamate yawo rio rimna isko yo no muchoge gaso muchoyo mone ninko chakwara akora bador enje karonde isko gaiga enje ramo ga yarabiri ninje bwe kangora bi na ukora sele mde byonse kora binde ngo mukindo bokombe na ale mamugondo ga na ganda na abana na bahoro kibuna na nje na aroga tuna tata na bahoro kinye binte bikore mugabi asime kwe kabire so igo ina erango kora una ire party ya masoesi ana na ende chinsa chirinde ga matoka na ya kenyeji go senali eri koro kung'ombe ine nabogo liko yekanande oinekeri tobe lakini ayanda tissue culture ya uruchara kuchimoino gabo aina ali yako ibishwa ana ali I buy MCA Marani Ward. I lost to the current MC Ombachi. Akambwa chukura 76. Nero bateke gatonde tigali. Was it your first car or say gari ine ye friend yane matuke gari yare ngote ko first car yane. Gari yane na gore tentanga ni yare premium. Premium. Ngacha 100 raw foil. Vitsi ibinera we ine yo mu visti ine yo muswati yo mu rugyo yo manana yende ne yo mwana akora andre school ne ri nanje na rango chira mugondo rero gutara bana bakase ensemelia naro kokoro boli mibwao ya mana litangania asogo chase nkayane naende asogo taka komanyanga na kina kinete gocha gocha lakini abana arego tema gotabia bantu baitonga ase twikerere bana iga buna minto mwanya getinga tuabeire tokweba emesingi yaito buna abagusi tuangera gokora ebinto bie culture chinde chingao toirane nande nonye nabareti abechi TV jigokwana omunwito ndete kubera ndimbia mano kiara barengera iribia bona mokore search ngia abagusi baito ngakino nyoko nganya twanganya bakasitwe ikere bona iga abantu baito bamanye nonye nenjira abana baito bangere kwegerwa babake mbamanye tinga kegusinke yebona keriya kabere kare abana rere betogokwana ruge ngao ya chenchiri twachire kwa abantu abangao lakini ere muhimu nga ntuna bagusitwe bwaterane weta nigo abagusi baito igo na bire kororanga twangere kubwatia abana siasa mono twebire bintu bito tokora weta ni onya uri kutorikwa na bagokora emirimo yao ya maboko ondareme ondakore biashara mwegendereri naenda family ya nyara ko bagekondera ntona ko karansa nyumba tokoreranga ntubwatika sintubwatika ntoki njega na rwete skuru na batabinga na chagete gasomo gondorio kaiba bado no montonde na saba sae ke gori keria geke abale bono iga bangere goso ase binywe wao okonyora batindete musao musiri ni atindete mambia agukure para nabo bagotumeka barangeri gwese mekutanere batenga bwata magenda muramenya lebe ebya injenare ko bakureranga e destiny ya ino mugwenta ko yerengere bono iga ebuno musae amatukayo gwata ko chigasinka yugo chikokorera ekiaro na gotumeke kabireyo orio gotumeka ka ndokore bintu bya bira bana ba school finally ayo cheko babusai gotabwati kende na miaka ekonyore byamana nara inara to yabantu baito wow.
TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakwanikira ndekerene nagokorera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora asete koda ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. The tidings for Christmas and a Happy New Year. Asa Marieta, Eriete Kennedy, Mirieri Kisemba, Kuruari Nyansiongo. Nanjirende naikaga igase Ndizi TV kuganiria abagusi bonse pia semwabeta asetu chinga chieto chire chinga kichingia kiara bano toikirenga kiye Christmas bana ngocha barenga bairi ao nonye meyega muguchi gutwara mobe no marembe mutware muragire buya moetanye nande bono kurwa guna togutambuka guchimwa ko moya obe no mwaka toko soa ore no morembe igase simwabeta bakusibonsi mwanya gitinga tia tubwaterane nari turagendere guchimutu nande jinga kibune chichirega nabura nyore nambale batari betenyare tikora nyore na nobwate kende naboko oko mukubwa mogosha naboko rangiria muntu musinyaine mote binchuga iga nari tubwaterane na bintu korukale nabo twagasibera ni nonya kara togokina mabere kigwagasibire kurwega kombe kwangwegererio yomino nere mukoreki nere usiba tia tusiberanie nari turatware esugukwe korete kirengia mwancho morira ngoteba buna